Saib nawb, tus no nws yawm Ceeb no. Yawm Ceeb no tus peb ces tsis ntu qab lub npe. Tus no tso tag tag li lawm, tus no haib heev. Ib yam tus peb txhov rog, tus peb dlej. Tam sim no nyuj tsw ib zaj, Ceeb Thoj na yog nyuj Ceeb Thoj los kiag lawm na. Li tus dab daj uas nej pom no ces nyuj Ceeb Thoj ntag na yog nyob rau lub zos Nas Vias na. Nyuj Thaib Lis yog nyuj dub na yog, Nas Khau na yog. Tam sim no los kiag li qhov nej pom no los ntag na yog. Los ze xwb xwb na, khub no nyuj loj thiab nyuj txawj kub na yog, nyuj muaj suab muaj npe. Tau xwb xwb ntag na, khub no nrau tsis qhov tsis nrau tsis hais, tam sim no ne kag los ze tiag tiag no lawm ntag na yog. Los kiag li qhov nej pom no lawm ntag na. Nrau xwb xwb qhov tsis nrau mas tsis hais kiag ntag na. Ua li cas nrau kiag li ntag na. Ces tus nkaus ib sab kawg. Lej yuav tawm. Ces tus pab laus nkaus thiab plaws. Lus tus hlais tas mus hov. Kuv tus dlub mas nyiam tawv kawg. Ho yog. Ces tus mas lig li ho, nyuj los tsis paub tus dlub hov xwb, hab pum kiv ntau heev. Tus dlub tau pum kiv ntau. Lawv tsis xiam thiab na yog, xiam cuag li nej xiam pas thiab. Tab sis kub ntas nplaum no tsis muaj kaj chob li os. Tus dlub dlub tsis pub qag li. Tus dlub dlub kub hab. Kub nrau kub. Khub no yog khub nyuj muaj suab muaj npe na yog. Ob khub no mas yeej yog khub no, ob tug no mas yeej yog ob tug uas ej li ntawm na yog. No tiag tiag na, nyuj Thaib Lis thiab nyuj Ceeb Thoj na. Ob tug nyuj no nyuj loj ib yam kawg na yog. Loj ib yam, txawj kub ib yam kawg li ntag na. Nyuj muaj suab muaj npe ntag na. Koj ua tsis tau kuv ces kawg kuv yuav ua tuag koj xwb los kuv ciaj ces koj tuag kuv tsis tuag koj ciaj xwb na. Kuv yuav nyob koom cov lub ntiaj teb no ib lub tsis tau na. Txawj tiag tiag na khub no na. Khub no yog nyuj loj thiab nyuj txawj kub na. Txhom heev kawg tab sis tau hav xwb na. Tus dlub ib yau zog los tsis luag xwb, lub ntsuv tsis luaj yog. Tus dlub ntxaug zog. Tab tus dlub nrau qev hab. Nyuj Thaib Lis na, nyuj dub, nyuj Ceeb Thoj, nyuj daj na. Leej twg nyiam tus twg los kuj tso rau ntawd na. Ces tus dlub twb mus kaj cas tsis ua no yog. Thaum kws yog lub taub ntswg so tes yog laub tes li lub. Khub no mas nrau ntev xwb xwb os khub no na. Tus twg los tus tawv ne, tsis muaj tus twg phom li na. Txhom heev kawg li na, tab sis tsis raug kiag xwb na. Koj txawj txhom tuaj los kuv yeej txawj thaiv thiab ntag na. Koj ua tuaj los kuv yeej txawj thaiv tau tag nrho thiab ntag na, yeej tsis tau nrhav kiag thiab na. Tus xoob sab lawm, tus xoob sab lawm. Ces koj tsis qw li, poob sab. Tus poob sab. No yog muab a tas coj tuav me noj tag. Ces muab a tas noj li ho. Tus cug tog xwb tsis ua li os tus dlub. Tus dlub puas txawj kub ne? Khub no ces nyuj loj ib yam, nyuj muaj zog ib yam, nyuj txawj kub ib yam no na. Koj ua tsis raug kuv los kuv yeej ua tsis raug koj li thiab. Nyias txawj nyias muag na, nyias muaj nyias txuj ci na. Tuav zoo yog. Hais tiag tiag na, khub no ua heev tas tas li thiab tsis tau phav kiag thiab na. Dlub txheem nkaus xwb. Txais tau tag nrho ne. Tsis pab saib saib xwb na, txhob ntsais muag kiag na, txhob ua pa thiab na sawv daws na. Peb tuam twb txhob muab ko taw coj tuaj nrau tus dlaaj no zoo saib na. Ces twb muab ko taw txoj li ces coj yuav twb tuaj nrau. Tus laj mas kub os. Koj tsis nyoo kuv, kuv tsis nyoo koj li no ob tug no na. Es kuv nyuam pum me na. Ob tug no na. Tas tsis pum. Los ntses xwb xwb os, kav tsij saib yuav tawm qhov haib los ntag na. Ob tug no mas yeej yuav tsum muaj tus raug xwb ntag. Ua heev tiag tiag na. Tus lab, tus lab nrhav. Sab pem sab nrad sab tod. Tub tsis yooj yim lawm. Pom nqa kiag ib khub saib zoo li cas na. Kaj tus dlub dlub puab xam maj nrau tus dlaaj no heev heev. Tus dlaaj no mas ko taw mis lawm. Leej twg yuav tuav li cas los kuj txwm tuav ntag na. Leej twg yuav tuav tus twg los tuav ntag na, ob tug no ces tuav ces tuav ntag na, tam sim no ces tab tom yog lub caij lub nyoog lawm ntag na. Yog tsis mus tsoom kev. Hais tiag tiag li na ob tug no na. Nyuj nrau ces nyuj nrau li no na, lawv thiaj tias nyuj nrau no na. Ob tug no ces nyuj loj ib yam nkaus li ntag na. Nyuj txawj kub ib yam nkaus ntag. Dlub tshem, dlub. Tam sim no ces ua heev li no na. Tua ua kaj nkaus lawm xwb no na. Kav tsij pab sib saib na, ua no haj yuav tawm los lawm no na. Xav seb ob peb yam ne lam ntxa ua lawv peb leeg zog. Tus dlub tawv kawg yom. Nkag yooj yim ua luaj dlais li. Tsis thav pum li na. Hais tiag tiag rau khub no yog, khub no mas yuav rau ntev ib yam li khub puag ta no thiab no na. Ua pais lawm, ua pais lawm. Tshaj plaws li no, khub no ib yam nkaus no. Khub no mas yog nyuj tshub nrov nte na, khub no na. Nyuj Thaiv Lis thiab nyuj Ceeb Thoj na yog. Nyuj Thaiv Lis nas Khau, Ceeb Thoj nas Vias na. Khub no mas muaj FC coob na. Los ziam luaj li hab xyov. Ib yam kawg no, koj ua kuv ib pliag kuv ua koj ib pliag xwb khub no na. Rau heev tiag tiag na, qhov tsis rau tsis hais kiag khub no na. Rau tiag tiag na, khub tau xub moo no lawm na. Khub no heev tiag tiag na. Ib yam nyuj tshub khub ib yam nkaus na. Tsis tuag tsis tuag kiag li, tuag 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 tuag. Khub no mas rau ntev tiag tiag li yog. Rau ntev ib yam puag ta khub puag ta thiab na. Khub no nyuj zaum xyoo raug tej tus twg los kuj tsim to tau tag thiab yog. Khub no mas yeej tsis tau paub hais tias tus twg yuav yog tus nyob tus twg yuav yog tus pais na. Ua tuaj los kuv yuav thaiv tau thiab ntag na. Ua rau cov sab tid mas dhia pem dhia nrad li no na. Nyuj twb tseem tsis sab npaum peb no xaiv. Cov no muaj siab tiag tiag li no na yog. Cov no peb cov FC pab cam thib li no yog. tus tswv no tsis hais li ne. Txawm tsis tau ntshai thiab no na yog, tam sim xwb na, tab tom nyias tab tom siv nyias lub zog hnyav tshaj plaws na. Pab siab saib nrog lawv hais tawm tam sim no ntag na. Teb chaws FC tus nyiam tus twg los kav tsij tos rau ntag na yog, tsim kev lom zem ntag na. Kub no mas thiaj yog nyuj sib tub kub no. Ib qho ntxiv na, cov peb caug nyob rau laj kab los sis nyob pem hauv cov ua theem ko na, los nyias kav tsij saib nyias kav tsij kom yuav zoo thiab na. Kub no npau hnyav. Txaus tas li. Tsis tau muaj lub siab ntev thiab no na. Siab tseem loj ntev li qub xwb xwb na. Tus saib, taub hau saib siab ntev npuas tseem xwb na.